Ai, rua gone ka rau sa vovoci ga sa kaya vei vanua. E curfew na vica kaloko deni. Magai tinadrau i rau sa vovoci vinaka sa tu ga ena Rewa River. A cava ena kaya ko cia cani cagi kai Mili? Ko Malo. Ai, ka rau voci, ka rau voci. E sa so dina sara ga tamata ta vakarorogo, kaya o na me caka dau yacovi kete tiko, kete na kai Viti, e. Sa lako mai Cagilaba, vala tale na vovoci ki Lolo Wailevu. Au kaya mada ga me lako mai ko Malo ka yarataki ni rau sara ki Waituloloa. Ka rau a lako, rau a cai tamadrau. Ka rau a toso, rau a toso. E rau kai, e rau tawa mani ka me rau sili kai. A vovoci sara ga ni sa kainaki tu ni sa lako mai Cagilaba. Ka sa vala ga vovoci. Keta o na kai Viti, keta sa takilai ga me cau ni kainaki vei keta. Rau a voci, rau a gai tinadrau. Au kaya. Qai dua na meca na qai yaco, e. A keta qai veivutuni tu. A rau tabu, rau vaka rau sa vunitaki na qu itabu. E kai vei ko rau toka ovisa. Me rau kua ni lai vesu, me rau dua ga kedrau bani kacu. Ia. Rau voci, rau voci, rau voci, rau sa voci ni stori vai. Rau toso sto me rau lau boki. Rau voci, voci, voci. Mai. A rau lako sobu vei rau, a lako sobu, rau lako sobu, lako sobu. Varau qiriti mada ovisa me rau kua ni vesu, me rau dua ga kedrau bani kacu. Deni ke vaka sega, era ga me ti tolo mai, toro lako sobu, tolo i ara rua tolo na rau i. Ke vaka sega ko rau gone lalai. Au kaya. Sa me kena ki vei security. Lako, lako, lako ga ni ka rau qalo sa ni vaka ko rau vaka tinadrau. Ia. A vaka rau sa sobu, sega, rau sa mai, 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 mai. Rau sa voce noga, rau sa voce noga. E mudu.